Bän üürendim universitettä, literatura fakultetindä, da şindi üürederim okulda literaturayı hem dili. Şkolada programada var Lev Tolstoyun romanı Anna Karenina. Büünü biz lafedecez Lev Tolstoyun Anna Karenina romanı için hem aylä teması için. Seläm, dostlar, hem hepsi, kim siireder bizim İi Çoban kanalın videolarını. Biz ilerlederiz bizim seriyi videolarlan aylä temasına. Büünü biz lafedecez sizinnän Lev Tolstoyun romanı için Anna Karenina hem aylä teması için. Siz bilersiniz mi, ani Lev Tolstoy okuyardı Bibliyayı hem pek-pek inanardı Allaha. Da onun hepsi romannarında var aylä teması. Zerä yaşamak aylesiz olmaz. Meraklı, ani yazarak 19-cu asirin bitkisindä Anna Karenina romanını, Tolstoy başlêêr bu romanı bu laflarlan. Ani hepsi mutlu aylelär mutlu bir türlü, ama mutsuz aylelär mutsuz türlü-türlü. Biz göreriz birkaç fikir, angılarını aylä için var nicä alalım kendimizä. İlk fikir, o açan adam hem karı gezerlär kurvarlıkta da yaşamêêrlar sade biri-birinnän, bu bir büük katastrofa aylä için. Biz göreriz, ani bu problema peydalandı Oblonskiylerin aylesindä, Vronskiyin aylesindä, hem Kareninnarın aylesindä. Zerä adam hem karı biri-birini pek sevmedilär. O kadaradan, ani sade biri-birinnän yaşamaa. İkinci fikir, bu romandan biz var nicä alalım kendimizä, ani emoţiyalar hem duygular aldadêrlar bizi. Pek aldadıcı iş duygular. Neçin? Zerä duygulara verip kendini, sän kararlarını silersin. Sän artık duyguya görä yaşêêrsın. Şindi Anna sever kendi uşaanı, kendi adamını. Ama bir eni duygu ona geldi, Vronskiyi gördü. Da bu eni duyguya verip kendisini, brakêr aylesini. Daalêr aylä. Şindi evli olarak, uşaklarımız olarak bir eni duygu geldiynän biz duyguya mı verilecez, osa da dooru işi mi yapacez? Allahın planına görä ayledä mi yaşayacez, osa duygulara mı verilecez? Kimisi söleerlär, var bir rus söleyişi, ani kendi kalbinä sän yok nicä patron olasın. Сердцу не прикажешь, söleerlär. Ama inancısaydık, Bibliyaya görä ayleyä bakarsaydık, kalbinä dur söleyecän. İstärsän halis kısmetli, mutlu aylän olsun, emoţiyalara görä sadecä yaşamayacan. Duygular büün var islää, yarın prost duygular. Ama yaşamak ileri dooru lääzım gitsin. Senin islää halın mı, kötü halın mı, sän hep ölä su içersin, hep ölä imää iyersin, hep ölä aylän dä lääzım olsun. Duyguların diişer, ama karar, angısını sän verdin kendi karına, başlayarak yaşamayı, ya da karı verdi adamısına, lääzım ileri dooru yaşamanın bitkisinädän gitsin bölä. Taa bir fikir, angısını biz alêrız bu romandan Anna Karenina, o ani gözellik hem glamur aldadêr. Pek hızlı geçer gözellik, vakıtlar gider, ama yannışlıklar kalêr. Onuştan, sevgili dostlar, annayın, ani gözellik geçecek, gençlik geçecek. Kiminnän siz isteersiniz ihtärlıı geçirmää? Diveç genç olmayacınız. Gözellää evlenmeerlär. Evlenerlär insana, adama ya da karıya. Bütün kompleksa evlenerlär. Harakterinä, işlerinä. Hem bitki fikir, angısını bän sizä söleyecäm Lev Tolstoyun romanından Anna Kareninadan, o Levinin aylesi, Levin hem Kiti, onnarın aylesi hem mutlu bu romanda. Öbür aylelär hepsi, Oblonskiylerin, Vronskiylerin hem başkası, hepsi mutsuz. Bilersiniz neçin? Zerä sade Levin hem Kiti haliz inanêrlar Allaha. Tolstoy gösterdi, ani Levin sever okumaa Bibliyayı, dua eder Allaha. isteer kendi aylesini yapmaa, nicä Allah üüreder. Onnarda var çok gözäl uşak. O işleer çok. O küü, angısında o işleer, o insannar pek mutlu. Zerä var moral prinţipleri, zerä var inan bu insanda. Zerä var inan bu ayledä. Şindi, paalı dostlar, paalı insannar, kimdä var aylelär da kim büünü durgundu da siireder bu videoyu. İstärseniz ayleniz olsun Allahın lafına görä, haliz mutlu ayleniz olsun, inanın Allaha. Yalvarın, Hristos versin sizä bu mutluluu. Ani Hristos versin sizä bu sevgiyi. Siz duyguya görä yaşamayınız. Gözellää görä yaşamayınız. Glamuru bir tarafa brakın. Bu işlär geler, gider. Ama yaşayın Allahın lafına görä. Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu İi Çoban kanalında, koyun layk, yapın repost. Taa çok insan görebilsin bu videoyu. Şindi söleyecäm sizä bir sekret. Biz tezdä yapacez bir video sizä deyni temaya: kimin bizim uşaklarımız? Kimin bizim uşaklar? Bizim mi? Osaydı taa kiminsaydı mı? Bu temayı istärseydiniz bakmaa video, unutmayın yazılmaa bizim kanalımıza. Yazın komentariy, siz okudunuz mu Lev Tolstoyun romanını Anna Karenina? Ne fikirlär siz aldınız o romandan?